Masukin deh. Apa itu? Paket. Emang buat Mbak sama Adek? Iya. Kata siapa? Kata Mas Aik. Jadi papa kasih surprise, tiba-tiba ada paket dateng ya. Isinya mainan anak ya. Kita buka yuk. Wah, yuk. Bau. Mbak, cari paketnya. Paketnya bau. Sudah, cium. Ini. Nah, ini. Aduh, jangan dekat-dekat. Tuh. Jalan dong. Kita dah. Wow. Apa itu? Ini. Wow. Taruh di meja. Nah, mana ini? Ada lagi ya? Apa ini tutupnya? Mama. Pak. Mama. Yeay. Yeay. Wow. Wow. Ada masukin. Habis itu stiker. Yeay. Sweet shop. Bilang apa sama papa? Ini kiannya. Makasih. Bilang apa sama papa, Adek? Terima kasih, papa. Mama, buka. Ini apanya nih? Oh. Ini. Ini juga. Coba lihat stikernya. Itu apa itu? Mama. Akuin Aslim. dan tongkat. Ayo kita buka. Wow. Pelek. Terima kasih. Sama-sama. Nih contohnya nih. Hai. Yeay, putar dulu. Kamu kok di situ ya cantik ini? Jadi ada permennya, ada lollipopnya, ada popcorn. Mana popcorn? Ada es krim cone mana? Tuh, popsicle. Es krim popsicle. Ini popsicle tuh ini. Ini tuh. Ya. Terus ada uang koinnya.